Make I warn you now. No carry dey go dey ask women of their body count. Make I repeat myself for those wey dey the back. No carry dey go dey ask women of their body count, because wetin we wan use their information take do? If you no wan carry unnecessary heartbreak, why you dey ask women of their body count? Because no answer wey they give you go satisfy you. Woman fit tell you say they don sleep with 10 men. You say, "Ah, 10! A whole 10!" They fit tell you one. Say, "Ah, only one. Why only one?" They fit tell you half. Say the half na midget. You say, "Ah, you sleep with midget." Anyone wey they tell you, you go dey vex. So no carry go dey ask women of their body count. Leave women. And even if they tell you the truth, all na lie, you gats multiply am by three. So wetin me and my friend Tope don decide, sir, say every 2 weeks, our body dey do factory reset. Our body count na zero.